Horas samanginang pajupang hitam se di channel YouTube namion marhitiak pikiran nami na mungkin bui pamurahok kita mangurupi hita di pangradiota di jamita di partangyangan songoninang di parmingguan si ganuk minggu. Di tikion naing patulhason nami tu hita amanginang pikiran nami taringot tu jamitata ima di pesta perningotan di hawamate ni Tuhatta Yesus Kristus. Nah, di tahun 2020 nomon di bulan April tanggal 3 Jumat Agung turpukta nagabijamita di si imasian Evangelium Matius bindu 27 ayat 45 sahat rodi ayat 56. Amanginang duktakas hujahami turpuhon omma di pikiran nami na mungkin boi mangurupi hita di jamita Jumat Agung taringot tu hamamate ni Tuhatta Yesus Kristus di tiki uju di harajaon ni Romawi somaldo sahalak di parsilakon di uhum alani hajahaton tarlumobi hajahaton na macai belga manang macai borat godangdo diuhum disilangi di partikiani songoni manang Tuhatta Yesus Kristus ikon tersilang ibana hombar tu uhum namasa di partikiani alai takas taida tung marasing do namasai di hamamata ni Yesus di hau pinor silang na diparsilakon ibana sian torop namate tong di hau pinor silang dohot do pola nang portibion songon nama katidakon habal gaon ni namasai asing dohot akka namasa na asing molo diparsilakon akka parjahat. Di turbuk tahun tekas do digombar hot sada situasi na pinatolhas ni Evangelium Matius ima di ayat 45 idok ibana alai olat ni hos niari ro di pukul tulu holomma sandok tanoi makolom hira nama katidakon peristiwa nabalga asing sian na asing do portibion songon na tumatangis rupani di natinaon ni Tuhatta Yesus Kristus pola ikon diparsilakon namanopa ibana namanopa portibion jala dung mate pi Tuhatta Yesus Kristus gabe idok do dison rupani adok sada gempana balga idok ibana laos dinasatok kini maribak mahire-hire ni bagas joro siat ginjang rodi toru dungi humutal matanui marigat ma dohot akka batu mamak. Jadi peristiwa-peristiwa alam di namasa di persilakot Tuhatta Yesus Kristus tidak bisa kita abaikan. Alai ikut dohonot tado dang apala peristiwa-peristiwa alami narumikot. Rikot doi idauta songot sada kesaksian dalam tanda kutip rupani na dohot partibion makilala rupani acit ni partinaunane gabe tumatangis jala hirana dohot partibion makatindakon hinabalgani namasai alai narumikot idauta di turpuk tahun ima hamonangan ni Yesus Kristus manaluhon paru kiloni hobar tu tangyangna di Getsemani dang lomo ni rohaku lomo ni rohamma na saut dituntason di pasidung Yesus do perdalanan paru humani satu hau pinor silangi komplit lengkap sikop ido naneng dohonota na perjolo narumikot di hamonakon ibana do hape lomo ni rohani debata uju di lehon
hosana tu hamatean. Padohanipe perlu do manang macari kodo idauta di turpuhon alai diulahi Jesus mamar suara nagogo dungi tos ma hosana ninda di bahasa Batak, di bahasa Indonesia, dan ia menyerahkan nyawanya di pasahat nguluna ibana manut tuhon hamatianna songot sada peleanna arga tu debata maka monakon lomo ni roha ni debata. Jadi ido non rikot si ido tadi terpuk tahun monang do HP ibana tukpe akan tersilang namate dak pola say direhei torop jolma jaladak say pola di ida manang disaksihon kodang painodur alai dison doh dui akan amarnida mangarehei hinabalga na tinaon ni Tuhan Yesus Kristus pola marsuara na gugu ibana rupani di turpukton di batakku buasa tung tadi konomuau direhei na toropi may ibana diripu na di jauh si Elia. Jadi gudang ni hinabernit na di tahun ni Tuhan Yesus Kristus nong idauta ternyata semua diselesaikan dengan baik. Di pasidung ibana do para looni jala sikop doi mana luhon hamatean, sikop doi mana luhon dosa. Ala di terpuk tahun di son rupani tai datong muka maak kata noman dungi hehe ma daging ni torop na badia aka namodum disi hehe nasida alai sikop haheon ni nasida dukpe haheon ni Jesus asabor hak nasida manopot hutan badia. Jadi tukpe mukap tanaman ni nasida jalahe nasida alai anggo hasi sikop ni haheon ni ikut Tuhan Yesus do parjolo hehesian namate pasikopon saluhut alai naing patol hason ni Evangelium Matius ido ibana nungabe sikop hamateani mana luhon. Jadi dakter sirangi sian haheheonan non nunga sikop be hamonangani di silangi jala digohi mai anon di haheheon ni Tuhan Yesus Kristus. Jadi ahado naneng dohononna di terpuk tahun naneng dohononna si jamita honota jalana toktong barita nauli sebuah nota monang do HP ibana nunga dihamonakon ibana hita sian hamatean sian dosa ido las nirohatta tungpe dinamarningot tita makilalahi tahina bernit natinaon ni Tuhan Yesus Kristus polai ko jauh-jauh hirani dari ko debatar rupani unang besongon na toropi hita songon na mangarehei alai roha mauliante matubu di bagasan dirita jala mangihut tu si ingotot tado monang do HP ibana di pasikop do salhutna di lehon do hosana omma barita nauli di hita barita lasni roha dina dihamonakon Tuhan Yesus Kristus para loan tu lomo ni rohani portibion lomo ni rohani sebolis namandok rupani asa unang saut lomo ni rohani debata alai ikos saut do di pelehod do hosana di pasahat do tu hamatiani jala monang do ibana hinorhon ni hasationna tu debata pola ikon dinamate ibana jala dalat tamak kamolete honi di damar ningot tita taingok ma ikon monang do hita tong maralohon saluhut lomo ni rohani portibion ikon monang do hita manaluhon hagiot ni portibion maka monakon lomo ni rohani debata songon nau porsea hita songon nong dihamonakot Tuhan Yesus Kristus hita parbue nina maka mauliateho kita di hamamate ni Tuhan Yesus Kristus sikop dosa luhut na disilangi berjuang hot jala benget mahita di haporsyota maka monakon sahro di ujungna ima di pikiran nami amanginang anggiat boy mangurupi hita